Ram Center aphan mot Vitalize atum aphan kardom chepari lo. Lam ta nelitum dak Tenglangso havar nelitum pator nokhum aphan chingvailo. Chingvaidet pen nelitum neliphan kosonsi habe kethedun nangji ma, hare ne thedun nangji ma, lahai bidi sore ke dak nelitum bidi sar dolo. Lapen thekthe an, rere an, chinidunde an ke bang dak bidi sar atum dolo. Lasi lapen neta kosonsi Karbi aniyom aniti mate ijutang jubat karkli kaphojo atum initi niyom Karbi pu anote initi niyom dolo. Lasi laso apa patheji aphan neli dali jongjong le ke-un akam kali. Lasi neli ahin pen la media hoi atum aphan athengno pen neli choro-iklo. Dak non nangchetongdun atum aphan an ahin pen ta neli chorolo. Na lasi ansose ilitum ta Tenglangso havar mate Jinthong area si niyom karkli kaphojo along, nim rakom mate bisar kindar anose kapachan nangji. Arkoi 24 Labangso along Thok Nokbe akumlin labangso kangpu pon amei along Doctor Tuliram Ronghang CEM sir si nangkachetongdunji alam do. Te office ta alangli kenangsot amei dokok amatsi nangchetongdun un-edetlo. Lasi labangso arong ningkan 37 lo, pining an 1986 aningkan si keseng ponlo. Lasi lason labangso arong chingthur ponpiklo, lasi labangso arong ason akaprek arong sitame charli pon nangji. Laso arong asonthot kamatha kangtui, kamatha kangchim, lasi arong kaprek arat atum ta charli pon asonte me-ekpikji pusi nelitum matha pon. Choro parpiklo, lapuson akopai keme lapen arni keme apor keme kelong apot, lapen news media kehai atum aphan ta ning sampik anlo, neli men ke Christine Teron, nelitum dak Pensing Teron arong pen, labangso ilitum kachinghon Karbi anokbe po alangli akumlin Thong Nokbe. Pen nanglitum labangso Dilong kehelat pen ko-an bak kesung keboi do-iklo? Kardom. Neli dak Menhanse asor lo, along chuhu. Kene labangso adolong abangke nelitum okon nelitum Menhanse asor ba Bura Teron asor pu ari. Labangso adolong ke up to hat Diring Kohora laso dolong maram niki adolong laso dak nelitum penang kasiksak do. Laso dolong mane prai nelitum 2 bosor, 3 bosor an dolo laso kaheno kasiksak. Lasi non la sorkar atum nang bonailo, non ke yo. Nang bonailo ta la, non la pon valang la. Complete pelang. Laso thengpi don roi roi ningkan an bak doponte? Labang ke non het benlang lake. Non het benlang. Gojar sojar saksi lang di? Oh, gojar sojar saksi lang, lapu don roi roi cholang. Nang bonai nelang. Laso dolong pen itum okol nelitum det pu alam kali he. Kita Dolamara kahela cheheleng atovar. La ningkan thom ni dolo kepatangte la pini monit atum kedam kevang siksak do ma laso kedam tovar siksak lo ra. Apolok tovar pen nampai detilo. Bai pini van seta hadak to biang ko. Tovar beng biang ko detilo. So tovar, laso tovar ke hak Kohora toklo di? Kohora Dolamara pen Kohora Kuthuri toklo so tovar ke. Tangte nangli la itum EM aphan kopilo kachiningri kangtung ke? Neli itum asar EM Richard sir aphan neli chiningri kangtung ke nelitum public pen abang ke lapu helo. Tongsekot pen la nelitum aphan labangso avarsai la dolong ma nangpatangpi dak prang asonte nelitum okol nelitum det pu alam kalilo. Kadokave seta kachehelat asap kejoi van dopo lapen dak nelitum okol la along chuhu la mondir along kevang kachehelat dun ta koto koson kasiksak do. Langroi sunpet detilo. Lasi non abang ke la tongsekot pen la sir, EM sir jongsi nangpatangpi te pusi nelitum chiningri sir aphan. West Karbi Anglong arlo report. Aphrangsi Birta Live kelang arat do-an aphan kardom pipajirlo. Lapen non neli kedo Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency keparlo, Long-Epi along, ingdeng 38 pu Long-E Sarpo Karcho alongsi do. Non ladak nanglitum aphan ladak Long-Epi arat atum along pen kesung sini alam laso karcho aputhak nanglitum aphan paklang ponpo. Ante non pu Rongkhang VDC chairman sir do, alangliphan arju pon-ik sinang. Te sir, ladak nangli pangcheng pon nang, nangkedun pen kopi ning arni thek pen kopi si apor thek apot aputhak nangli chihek pen nangthan. To ning arong piklo pini ladak Long-Epi pu labangso havar along pu Long-E Sarpo labangso karcho. Pining an abang ke ingdeng 38 keplenglo. Lasi ahokpet alam abang ke lalo, ilitum ladak 5 nong Rongkhang arat ning kachethenei lapen ning kachingsamnei sir Longbison Bey akehai si labangso a-program along nangchetongdunji pu alam dolo sitame alangli ok rengno dak ajok alangli nangchetongdun-edetlo. Lasi nelitum aphan nangpinkhat ateng pensi nelitum ta chingvai chingsailo, lasi laso ateng pensi nelitum nangchetong longlo, lasi nelitum ning sampiklo labangso phu Thong Long-E karcho along abang ke nelitum nangchetong long abang nelitum kopailo pusi nelitum chematha ponlo. Lasi ladak labangso pini ingdeng 38 phu Thong Long-E karcho labangso amei sitame ingsamjin pen chun ponpo pusi neli sitame ning thedamlo. To tangte kopi aphuthak kopi ajoine si pini nanglitum labangso asai kedeng pon-ik? Laso asai kedeng pon alamthe abang ke nelitum la Thong Long-E laso hong la Thong Nokbe abang longri longdon hot pot kaphuri kejui ahut hadak alangli inut Nokbe Sarpo Thong Nokbe amatsi la Long-E ke tekang do. Lasi laso Long-E along-E ta lahelo. Alangli inut ajakong pensi kake non temun kevang arni kejang chikli kevang tak pupe darde pon chingki klong do. Lang nelitum aphrang chinine sitame non aphi an ke nelitum ludep uche arjulo, amatsi ladak ardom nai pusi thanlo, ludep along pen, lasi ahoklo, laso ardom dia ko ke nelitum ladak Long-Epi asor, Long-Epi havar kedo atum, kesung tenang an do, kesung kethi pen chenglok, cholongle, kejunongle, lahai ta pen an do, bor-i, ta nelitum bor-i pen, Lasi la sarbangpho dak nelitum do, irong na kali, rong na kali, nelitum rongpho angbong an chingvaisi laso arnam bang Deb along nangdun. Lasi nelitum ardomlo, laso kardom ningke non ke rong ta jarso klarmuchot asonsi nelitum chithirlong. Hanjanglangso Press Club pen Nai Samson Timung nangtum kadokave aphan neli ahin pen choro pajirlo, labangso amei mesen pen nangtum nangchetong pen bidi sore jatong ra mane la kadokave nelitum keklem kedam aphuthak, kethan nangpachini dun aphuthak nangtum aphan choro si nelitum akele keklem un-e kadokave aphuthak pen nelitum tok isa pen pachinilo, ahok pen abangke lahenlo nelitum keklem un-e akam abangke. Lapen ke si, district committee a-president nangli apilo je konatsi kopi kaduri ma, la kadokave alam abangke pirthe adang along pachetangji aphan ke arpu ilitum alongsi dolo, lasi labangso arpu sita ilitum abangphutin anuttin sita keklem kedam. Neli men ke Waisong Terang pu, neli hem kesar men Bidor Sing Terang, neli rong ke Kaziranga lapen te arlo Ronggora, Ronggora Sarkehang Bi arong. Tangte koson pensi la nangli keng lapuson kemandetlo, aphuthak than pachini. Laso keso kacholong abang ke neli mane 15 bosor aboyok arta hedi. Lapensi mane paralyze akeso lapen te keche si ubu heli Karbi atum ke. Laso keso kacholong. Mane jonmo pen ta kali, lapen te accident ta kali, hang ta kali, ya laso bemar longlok lom lapen te ke. Laso do ke mane kachelangdun ta mane mesen mesen hospital puta idung heta ave lapen te khoros alam lerok chelang damji pu sita hedi. Amatsi la Tebok Terai hospital chelang lapen te la ilitum Karbi aron chelang pen malis nani pherem lapuson pen chelang pen amatsi along kaprek ke dun thekthedet ayalo mane. Nalo de. Te jula suhu nangli keng nang te ko kacharli ke ko-an angdeng si kacharli ke lo? Mane neli halaso do kacharli ene ke class 6, class 7 an pen lo laso keso kelong he. Long pensi anke laso keso longlo amat tikukdetlo mati. Neli keng ke kang bhari bhari lo mane neli non ke la sari isi pen kedam un mati. Aphrang ke neli ke lapu neli pen si karkum karkum si barpi barso tame kachiti lapuson jalo. Kya hot pen ke la hem kesar atum mane bihek dhu ke nahak atum ta narbak det, narbu det, undet la he. Mane nangrung det, undet apor ke dak pi podum sining chepaduk la he. Non thetan bu ke bang ta nangchurung un-e le di mati. Ede choman rap ke lasi la non sari isi pen lapusi dambom ayalo non abang ke. Nangli kacharli cheng school ke nangchethan ma? Neli kacharli cheng school ke hadak neli rong ma la he. Ronggora mane LP school. LP school damthulo dak malo, high school, ME school la dak malo, high school la dak malo, matric tok dak Deithor high secondary daksi matric pass lo, second year la daksi pass lo, non neli degree charlithu Diphu Government College, BA third semester angdeng dam. Ante la nangli kacharlibom ahut te komatlo nangliphan khoros pati ke nangpidun ke? Mane abang khoros pati aputhak abang pulote, neliphan ke la aphrangsi ke la mission asor hedi, father sister atum latumsi mane nangkahumri cheng tema lapen te la non neli sari hong pen kedam ita latumsi keso nangkelangpo. Guwahati Medical College alongsi operation si la alanglitumsi operation nangkeklempi. Latumsi mane kacharli asap sup lapu he. Auto bhara pen latumsi nangpidunbom. Te nangli korte ke bang an? Korte bangkethom, ingjir bangkethom. Nangli si akleng si lo ma? Neli si akleng si lo. Nangli si akleng si lo. Te nangli pei, nangli po lapuson dolang? Dolang, dolang. Ta neli po abang ta apran meme mane amoi hedi lapu kekbon pu ya mane arisong ko kobi koson ne mane accident pini pini taho amoi hingno mane kurvon ya. Itum kadokave tang theklong prong lo, kedam kevang na sisai hoi. Mane lapu Karbi parso cheterek aphan pon bel lo. Mane akehelo kedam re chipu ke neli ke mane harjak lo ke lapu ne keso dolo. Lapuson aja si mane angko isi lam neli important lam neli kangkangtung. Application pilo hedi. MP sir pen aphan do pu MP pen hedi. Scooty nelitum aphan scooty pu. La nelitum mane chu kedamtang December achiklo si nangpi ko pulo. Tame non January lo. Laso pon anta thang birta ta nangle pachu het mane dolo pu la he. Nelitum aphan nanghanglo father pen neliphan hedi. Laso apot ta non anta thang birta nangle la. Ta neli men dolo pipo pusi pulo. Neli mata chidun la he. Chingvai damlo tame non anta thang birta avelang laso scooty long pulote college kedung kevang abangke neli ta asapso kejoi dopo athema laso scooty kehang abangke adang dang thom. Mane chingkoi kelo, kalang. Nela mane neli bang son son ke achak un-e de mati. Lasi hala adang dang thom ya si nangpipo pusi kachingvai dam pen lapen lo palit lo. Si non anta laso alo abangke mane abirta abang nangvoi bela. Mane nangli non lake prapjin pen nangpi asonte. Oh, prapjin pen nangpi asonte pu ya lo neli abang ta. Anke auto bhara ta ador suvi, kodai class kedam kevang pote, arnisi 150, 100 lapuson si dam. Lasi alangliphan chungi aphan ke la prapjin pen la nangrap thektik alam lo.